Today, November 6th, importance International Day for Preventing the Exploitation of the Environment in War and Armed Conflict. యుద్ధం మరియు సాయుధ సంఘర్షణలో పర్యావరణ దోపిడీని నిరోధించే అంతర్జాతీయ దినోత్సవం. On 5th November 2001, the UN General Assembly declared that on 6th November every year, the International Day for Preventing the Exploitation of the Environment in War and Armed Conflict will be observed. Today, GK question for Assembly. అసెంబ్లీలో అడగడానికి ఈరోజు జీకే ప్రశ్న. వాట్ ఈజ్ ఫుల్ ఫామ్ ఆఫ్ డిఆర్ఎస్ ఇన్ క్రికెట్? క్రికెట్లో క్రీడలో ఉపయోగించే డిఆర్ఎస్ యొక్క ఫుల్ ఫామ్ ఏమిటి? ఆన్సర్ డెసిషన్ రివ్యూ సిస్టమ్. డెసిషన్ రివ్యూ సిస్టమ్.